Канашри 8-мӗш шкулта вӗренекенсем Атӑлҫи тӑрӑхӗнче палӑрнӑ. Вӗсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине халалланӑ 1418 ятпа иртнӗ ӑс-хакӑл вӑййинче ҫӗнтернӗ. 1418 куна пынӑ хаяр вӑрҫӑ ҫинчен ҫамрӑк историксем нумай пӗлеҫҫӗ. Кӗҫӗн класранах вӗсем ҫапӑҫу хирӗнчи пурнӑҫа тата истори пулӑмӗсене пӗлсе ҫитӗнеҫҫӗ. 1941 ҫулта вӗсен шкулӗнчи вӗренекенсемпе вӗрентекенсем хӑйсен ирӗкӗпе фронта тухса кайнӑ. Пӗлӳ ҫуртӗнче вара госпиталь йӗркеленӗ. Ҫак пӗлӗве фильмсемпе, литературӑпа пуянлатса ҫитӗнни вӗренекенсене Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи шкул ачисем хушшинче иртнӗ вӑйӑра ҫӗнтерме пулӑшнӑ та. Унта вӗсем онлайн мелпе хутшӑннӑ. Вӑйӑ йӗркине тӗпе хурса ушкӑнӑн кӗске вӑхӑтра ыйтусене тӗрӗс хуравламалла пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра ачасем ака уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Раҫҫейӗпех иртекен «Ҫӗнтерӳ диктанчӗ» акцие хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Семенова, Николай Скворцов.